Boond nebã ne tõnd tʋʋmã n yɩɩda goama. Tõnd na n gom tɩ lis-loongã woto, lis-loongã woto, lis-loongã woto, tɩ nebã gẽes lis-loongã lislaambã zogdẽ n kõng, n gẽes lis-loongã sẽn kɩk lislaambã zogdẽ n kõ. Fo pa ne dĩin sẽn zãad neere, wallahi, n leb n tar lis-loongẽ. Fo sãn na n yik dũni wã zug, pa na n yẽ neb n tar nin-pukur kobg toor-toore, tar neerã la a yõgenega la neerã leb n ta lis-loongẽ. La fo pa na n leb n tog n yẽ zãma yɛ sẽn leb n zɛɛme Wẽnd sẽn zɩsg b ne bũmb ning n leb n ta lislaambã. Tõnd zɛɛma yel ninga Wẽnnaam sẽn zɩsg tõnd la Wẽnnaam waoor ne tõnd n yaa tõnd lis-loongẽ n zɛɛmã yɛla nemsã fãa ka mubr wɛɛngẽ tɩ tõnd zɛɛm yẽ tɩ fo yẽ tɩ lislaam kambã tɩ fãa yẽba la a sasd wẽebo pa tõe n dɩk exemple neba zags vɩɩm wɛɛngẽ pagba neb sɩdbã wɛɛngẽ tɩ tõnd zɛɛm yẽ tɩ f wat n be zags wã pa lis-loongã vɩɩm. Pag pa kɩta sɩd haki, rao me pa kɩt pag haki, sugr ka be ne vɩɩmã pʋga tɩ bee sẽn vẽ faa gill kɛp yaa goama fuyo kaoodame tɩ pa tũ soɛ, pagba yit tɩ pa tũ soɛ wã fãa gill kɛp yaa ninga tõnd n vɛɛ pʋgẽ zãaga dĩinã n wat ne yel-bãmba tɩ b ges tolb wɛɛng tɩ yaa woto, n ges yõgeneg wɛɛng tɩ yaa woto. Dãn yaa bãas n be ne tõnd tɩ tõnd pa rat t'a soab goamã sẽn yeele wakat ninga wa n kẽ lis-loongã pʋgã n yetɩ yẽ pẽgd naab ning kɩ tɩ yẽ bãng lis-loongã tao t'a na ka bãng lislaambã ye tɩ yẽ da na n bãng la lislaambã sãn ka gũus pa tuubdẽ la yẽ bãnga lis-loongã hakɩɩka gafrã pʋga n tuubi n yaool n gẽesa tõnd pʋgẽ kõ. D zoe Wẽnnaam n lis-loongã, d zoe Wẽnnaam n lis-loongã zãab pʋga. D yɩ neb nins sẽn na n yɩ malgdba tõnd ne taab sʋka, d nong taaba, d zoe n zãag sũ-kiir la beem soalgdg la zaba tõnd zãma wã ne taab tɩ sʋka. D yɩ bas tɩ loog rãmba n yɩ moon rãmba wala b yaam saab sẽn da vɩ to-to. Yaa bõe tɩ Wẽnnaam zẽk b daraja wã dũni tɩ b sãn pʋd sahaabg yʋʋr faa bɩ tõnd yetɩ radiallahu an. Wẽnnaam yared bɩ a yĩnga b vɩɩma ne lis-loongã hakɩɩk, b pa vɩɩm ne lis-loongã a yʋa ye. Dãn tõnd kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam malgdo tɩ d makd meng sãang n kõ, Wẽnnaam malgdo tɩ d makd meng sãang n kõ. Pagba gad dĩinã sõma, gad dĩinã n lud y meng wa lis-loongã sẽn sagla la a sagl y kom-puglo tɩ y ludi la y pagb sẽn na n kelg y sɩdba n sak b sẽn wa yeel yãmb tɩ y tʋme sẽn yaa malgr woo malg tɩ sãn ka wẽn-kɩɩsgo tall y woor neba tɩ Wẽnnaam na ning y kambã barka la y maan sugri n bãng tɩ zagsã pʋgẽ yãmb sẽn be wa yaa waoor tɩ Wẽnnaam waoog yãmb bee pagb sẽn be yĩngã n dat kot Wẽnnaam bala n dat zaka n dat n paam ned fura. Rãnd fo wã be zak pʋga bãng rao fo sẽn na n zãag to-to t'a sũur yɩ noogo tɩ yẽ me yɩ sabab tɩ rao tar yʋlsg ne foom la nonglem ne foom tɩ ãdem-biis sãn kong laafɩ a zak pʋga yaa yɛla a na le paam laafɩ. Pagã sãn be zak pʋgẽ tɩ sũ-noog kae maa zaka soab la sũ-noog kae yɛla sũ-noogã na n le wa. Tõnd sõma yõgna zagsã vɩɩm t'a yɩ laafɩ ne tõnd tɩ kambã yik n ne n tɩ bao ne moa sʋka yam loe beem, sugr beem, nonglem beem, yẽ mengã wubda kambã b yẽ wã. La kambã sãn yik tɩ raar sẽn vẽem fãa zakã pʋgẽ yaa zab taaba, yaa pãb taaba, yaa ma wa kuila ba yiri a waame yaa woto biigã mengã yikdame t'a yɛmã zoe n yikame, a yɛmã zoe n yirbame. Dãn ned zoe n zãag yõ wã d zagsã pʋgẽ lislaambã ne taaba d modge n malg ma-biirã ne taaba tɩ Wẽnnaam yeela tõnd tɩ innama almuminuna ikhwa, lislaambã ma-biir ne taaba. D pelgd pʋg ne taaba n wilg taab dĩinã Wẽnnaam me sẽn wilg tõnd tɛka t'a ra yɩ ne pao taaba, a ra yɩ ne tʋɩ, a ra yɩ ne zaba, a ra yɩ ne yĩgsg ye ayɛ tɩ Wẽnnaam wa ne a dĩinã t'a yɩ bõe a yɩ yolsg dĩinã wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Wẽnnaam pa wãna t'a yɩ kẽnkẽ, Wẽnnaam pa wãna t'a yɩ namsgo, Wẽnnaam pa wãna t'a wɩɩga yemsã. La nabiyaamã alayhi salatu wasalam n yeel tɩ d bãnge tɩ bʋgsem la yakunu rifku fi shay'in illa zana wala yunza'u min shay'in illa shana, tɩ yol bʋgsem pa bɩ sẽn na n kẽ yel pʋga ra nam t'a malga n faasa la kẽnkẽ ka bɩ sẽn na n kẽ yel pʋga ra nam t'a sãama. Rẽn nabiyaam da segda ned buudã fãa ne bʋgsem baa soaba wa n tʋm yel tɩ yaa zɩɩlem yelle nabiyaam pa gẽed dɛ, nabiyaam tar da yõk n menga n sega ne bʋgsem. D ges weoog n laar b ning sẽn wa n ta n kẽ nabiyaamã alayhi salatu wasalam miisrã pʋga n ta n kẽ miisrã pʋga tɩ nabiyaam zĩ n sagl na sahaabsã t'a ta n yes n kotẽ n yes n maan doa tɩ yaool n yaa zĩnd n kelg waaz wa tɩ doaagã me tara wakata to la a yes n maanda doa tɩ nabiyaam geta ya nabiyaam sẽn wa wʋmda sẽn yetɩ la doaagã pʋga allahumma arhamni wa Muhammadan wala tarham ma'ana ahad, Wẽnda yols maam ne a Mohamadu la ra le yols ned n paas ye. Zikãng la nabiyaam yalsa n yetɩ Wẽnnaam yolsga yalmem yaa foom weoog n laarba ra kot n tɩ yaa maam ne foom bãnd na n kẽ yolsgã pʋgẽ t'a zĩnd n kelgd waaz wã. Ãn zĩndã pa yẽ n kaoose la a sẽn yik n lok kirg bala n dʋʋt miisrã pʋgẽ. Tɩ sahabsã yetɩ b na n tãsa nabiyaam tɩ basẽ bas yẽ t'a rʋʋd n sɛ. Nabiyaam yeela tɩ y wã ne koom ya n wa kiiga rʋʋdmã tɩ lo n yaool n yeela sahabsã: "Innama bu'istum muyassirin walam tub'asu mu'assirin." Ad Wẽnnaam tũusa yãmb ya n dat tɩ yãmb yɩ yoalsdba yol-yol dãmba. Wẽnnaam pa tũu yãmb tɩ yɩ kẽnkẽ-rãmde. Yãmb da tãsẽ neda sãn ka gũusã, rʋʋdmã meng na n fẽe tõnd, a rʋʋdmã na n fẽe miisrã. Tõnd wa ka le mia yɛla rʋʋdmã sẽn ta wa la d yaool dat n pʋʋsã zug rãnd ned woo ned sẽn wa n wã ne ka mi n wa n wã ne ka zɩɩlem. Lislaambã sũyã yɩta yaolengo tɩ tõnd deega soaba t'a bãng tõnd dĩinã n bãng neen ning sẽn be tõnd dĩinã pʋga n yẽ zog sõng ning sẽn be tõnd dĩinã pʋga t'a wa ke dĩinã pʋga. Wẽna yaafd zunub rãmbã, wẽna maan segl sõngo, wẽna baasd baas neere.